Hola, muy buenas de nuevo. Soy el profesor Faisal, profesor de la lengua española. Bienvenidos a todos. السلام عليكم أبطال، إن شاء الله قاعد تكونوا بخير. معكم أستاذ فيصل، أستاذ اللغة الإسبانية في مدرستكم المعروفة أوليفين ديزاد اللي دايما تخلق أبطال. Olivin, vuestra escuela que siempre crea campeones. Bueno, hoy vamos a ver una clase. نشوفوا درس l'équipe اللي طاح بزاف في les bacs اللي نقراوه première unité اللي هو ser et estar. جميع التلاميذ اللي يقراو اسبانيا يعرفوا انه كاين deux verbes être في اللغة الاسبانية، كاين ser وكاين estar. كي قريناهم في السنة الثانية بصفة عامة قرينا على اساس ser هي عفسه دائمة و estar عفسه ماشي دائمة، يعني تبدل. Alors l'équipe, vamos a ver. اولا ser estar راهم conjugués présent، ماشي لازم يكونوا غير présent برك، ماشي لازم يكونوا غير presente، لازم يقدروا يكونوا في اوقات اخرى على حساب los marcadores temporales، على حساب ظرف الزمان تاعهم، مفهوم، وعلى حساب الجملة. Bueno، لازم تعرف بلي كاين deux verbes être بالنسبة عندنا ser estar اللي هما dos verbos irregulares que se cambian totalmente, vale. Bien, bien, verbo ser tenemos soy, eres, es, somos, sois, son, ¿vale? Soy, eres, es, somos, sois, son. Verbo estar, estoy, estás, l'accent, está, estamos, estáis, están. هاي l'accent équipe, à part yo و nosotros. ¿Vale? هادو راهم في présent. Bien. استعمالات تاعهم l'équipe، هنا عندنا los usos de ser et los usos de estar. نبداو استعمالات نتاع ser، وقتاش نستعملوا ser؟ بالامثلة. هاوليك schéma شباب، un buen esquema que nos puede ayudar a entender bien esta clase. Schéma يعاوننا باش نفهموا مليح هذا الدرس. Vale، شوفوا ال ser l'équipe، حاجة الاول استعمال تاعو تاع ser، روح تشوف انا واش مكتوبة، nacionalidad o origen، nationalité ولا l'origine، جنسية ولا الاصل. واش عندنا؟ ها ميسي es argentino، ميسي il est argentin pero de origen es italiano، mais d'origine il est italien، يعني l'origine تاعو درنا معاه ser، ما نقولوش ميسي está argentino، non، ميسي es argentino pero de origen es italiano، l'origine تاعو يعني الاصل ديالو هو italiano. Vale، bien. نروحو ال deuxième بالوصف، حاجة عادية. ها الوصف descripción، واش عندنا؟ Argelia es un país bonito، الجزائر نوصف فيها على انها هي اساسية، es un país bonito يعني بلد جميل. Vale، Argelia es un país bonito. Bien، tenemos también profesión، مهنة. فيصل es docente، تحب تقول docente، تحب تقول بروفيسور، تحب تقول maestro معلم. خوان ولا ميغيل، خوان ميغيل son médicos يعني des médecins. امين es arquitecto مهندس. بصح نديرو مع المهنة نديرو ser. Vale، bien. Religión الديانة، امين es musulmán، انطونيو es cristiano، judío et cetera. ديانة نقولوا es، شو دخلنا كيما الوصف. Vale، bien. Tenemos también la hora، كي نقولوا شحال الساعة اللي كي نقولوا qué hora es، دوكا مثلا راهي 2:30، son las 2:30. Vale، bien. نديرو الساعة، ما نقولوش qué hora está، qué hora es. ومن بعد عندنا la voix passive l'équipe. La voix passive نعرفوها في جميع اللغات، كيما ب l'anglais عندنا to be مع past participle، français عندنا le verbe être plus participe passé من بعد ديرو par. في l'espagnol تندار مع verbe être زائد participe passé، ماشي ما تجيش معها estar، تجي معها ser. ها ال profesor explica la clase، المعلم يشرح الدرس، الدرس هو مشروح من طرف المعلم، واش نقولوا؟ ها la clase es explicada por el profesor، alors es ماشي está. Vale، باين l'équipe. Bien، pasamos à estar. Estar l'équipe حاجة الاولى وشنو معروفة، تعيط لك ماماك ولا باباك يقول لك وين راك، اين انت، dónde estás، وين راك، ما يقولكش dónde eres، ماشي انت منين اصلك، dónde estás. Situar ولا localizar ولا los lugares الاماكن. Argelia está en el norte de África. كاين بعض التلاميذ يخموا على اساس الجزائر ما تبدلش جاية في شمال افريقيا، بصح الاماكن مادام راهي في المكان تاعها نقولوا Argelia está. اين تقع الجزائر؟ Dónde está Argelia؟ Argelia está en el norte de África. Vale، aquí tenemos الحالة الجسدية ولا الفيزيائية ولا النفسية، كيفاش نقولوا واش راك، كيف حالك et cetera. ها estado físico y anímico. Alors ماريا está cansada، ماريا تعبانة، pero está contenta، ولكن راهي فرحانة، الحالة تاعها راهي فرحانة، غدوه بالك تكون حزينة. Vale، alors الحالة تبدل. Tenemos también estado civil، الحالة المدنية، متزوج، اعزب، مطلق et cetera. ها estoy casado، انا متزوج ولا casada متزوجة. Estoy soltero، célibataire، divorciado، viudo et cetera. هكا ما يقولوش ser، يقولوا estar. انا ثاني trabajo temporal لبعض التلاميذ تلف لهم l'équipe. مهنة مؤقته، نقول لك زعما في الصيف اللي فات خدمت serveur هكا، واش نقولوا خوان عنده بزاف، estaba de camarero، معناتها ماشي العمل تاعو الدائم كيما هذا، خدم momentanément كيما نقولوا بالعاميه، كان يبريكولي برك هكا. Alors estaba de camarero، estaba حنا حطيناه في ال passé، كان camarero واحد الشهر ولا شهرين، allez، temporal. عندنا ثاني estar más gerundio l'équipe. دوكا واش راني ندير دوكا؟ Estoy explicando، I am explaining. الحالة دوكا حاليا estoy explicando. Vosotros y vosotras estáis escuchando، vale؟ Está bien؟ صحيت. بصح l'équipe كاين واحد détail واحد اخر، قال لك هادو الصفات، los adjetivos، كاين بعض الصفات لما نحطوهم مع ser عندهم معنى، لما نحطوهم مع estar عندهم معنى اخر، vale؟ واش حتقول هذه؟ Los adjetivos guapo، listo. Listo عندها معنيين، كان مع ser تولي ذكي، لكن مع estar تولي واجد، يعني مستعد، preparado. Rico، riche، rico، rica، هكا féminin masculin. Abierto متفتح، cerrado العكس تاعها منغلق، et cetera. واش قال لك هنا؟ Al usarlos con ser، عند استعمالهم مع الفعل ser، tienen un significado، عندهم معنى، y al usarlos con estar tienen otro significado، عندهم معنى اخر. ناخذ مثال هاي، ejemplo: Ana está guapa. Ana está guapa واش معناتها؟ انا اليوم راهي شابه، هي لابسه مليح، رايحة للعرس. واش معناتها Ana está guapa؟ معناتها de vestimenta، de ropa، لباس، اليوم راهي حطها كما يقولوا بالعاميه. بعد هيك Ana es، ماشي está، Ana es guapa، ça veut dire d'origine belle، هي d'origine جميله. Alors ها buena cara، عندها وجه جميل، ça veut dire شابه بزاف هكذا. Adam es listo. Es listo، es inteligente. ها ادم es inteligente، ذكي. بصح شوف، Adam está listo، está listo para pasar bachillerato، está listo para viajar. راهو واجد باش يجوز الباك، راهو واجد باش يفواياجي، يسافر. ها preparado هنا كي تكون مع está listo، ها preparado مستعد، بصح es listo معناتها inteligente، et cetera، et cetera. Vale؟ Bien، aquí pasamos a la práctica. في الباك واش طاحوا لك؟ يقول لك completa con ser، estar. ها España es ser ولا estar un país؟ واش راح نديرو حنا l'équipe؟ راح نديرو اسبانيا هي هو بلد ولا هي بلد europeo. واش معناتها؟ حنا نديرو في الوصف، alors نديرو ser ماشي estar. علاه درنا es؟ Parce que es رانا ورانا l'équipe رانا غنوصفو الاسبانيا هي بلد اوروبي que ser estar cerca de Francia. اسبانيا جاية قدام la France، قدام فرنسا. Alors مادام هو بلد اوروبي الذي يقع بالقرب من فرنسا، واش نديرو؟ نديرو estar. علاه نديرو estar؟ Parce que الاماكن. ها نديرو que está، التي تقع بالقرب من فرنسا. شوف انا l'équipe، la felicidad السعاده، ser estar un tesoro precioso، يعني un trésor précieux، يعني كنز ثمين، que todas las personas، جميع الاشخاص، lo ser estar buscando. هنا نبداو بهذه، la felicidad es un tesoro ولا está un tesoro؟ السعادة هي، انا نوصفوا فيها، ها نعاودوا الوصف، es un tesoro يعني هي كنز. La felicidad واحد ماشي las felicidades، انا نقولوا es un tesoro precioso que todas las personas، جميع الاشخاص، هم يبحثون عنه، sont en train de chercher. Alors نديرو estar. علاه نديرو estar l'équipe؟ Parce que هنا عندنا gerundio هذا تاع ando، iendo، vale؟ Alors lo están. علاش lo están؟ Parce que todas las personas جمع، pour ça درنا lo están buscando، vale؟ هكا l'équipe، todo está fácil، todo está claro، vale؟ Cualquier pregunta، كالسؤال l'équipe، خلونا في ال commentaire وبارطاجيو. Muchas gracias، nos vemos en otra clase، hasta luego.